Semak enggau Iya selalu. Semak enggau Iya selalu. Semak enggau Iya selalu. Selamat lemai menyadi dalam Tuhan Yesus. Puji Tuhan kitai begempuru begulai baru lemai tu. Puji Tuhan ti udah ngiring kitai sepanjai hari. Sampi kitai. Apai Allah Taala, terima kasih Tuhan laban nuan udah ngiring kami sepanjai hari merekat kami enggau macham utai sereta datai ke kami lemai tu bisi pengering bisi pengerai. Bisi pengerindu Tuhan deka berandau enggau nuan, ninga jaku nuan, deka meransang diri sama diri. Tulung kami. Buai pengelelak pemedih ti bisi ba tubuh kami, runding enggau pikir kami mega. Kami tumpuka ngagai nuan Tuhan, Roh Kudus taup kami tulung kami. Berekat bala menyadi kami ti kurang pengerai, beri pengerai pengering tubuh ke luar biasa ke sida Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami besampi nyerahka awak lemai tu agi jari nuan. Tauka nama nuan da aja dimulia dikuduska. Dalam nama Yesus. Amen. Amen. Puji Tuhan, nyadi bacha kitai lemai tu ungkup sampi kitai. Kitai macha uhh aku ka bekunsi mimit sebedau kitai ka kena uhh meransang kitai semua. Nya nama peranan tauka Fungsi Roh Kudus dalam pelayanan pengidup kitai sebagai orang Kristian tauka pelayanan misi kitai dalam pengidup kitai sebagai penginjil. Sepanjai umur kitai, kitai nyadi orang penginjil. Kitai deka merening ari Kereja Rasul, Kereja Rasul ayat satu. 1 ayat 1 ngagai 14. Pertemuan Jesus ti penudi iya enggau bala rasul iya sebedau iya niki ke serega udah bekau iya ti angkat idup ari pemati. Au nyadi bala rasul iya begempuru betemu enggau iya begulai enggau iya. Teks bacha kitai tadi. Iya nya sebut ku tadi iya nya pertemuan ti penudi sida Jesus begulai enggau bala rasul iya sebedau iya niki pulai ke surga. Ya. Jesus meri perintah ngagai sida iya ngasuh sida iya uhh nyadi saksi di Jerusalem enggau di sampai ke seluruh dunya. Kitai macha ba ari pasal satu ayat satu ngagai 14 tadi. Aku enda macha nya ke kitai ngambi iya enda tu panjai tang tang kitai nemu semua tu ya. Uhh Jadi ngambi kebuah Jesus ngasuh sida iya nyadi uhh saksi uhh Sida ulih nyadi saksi ke seluruh dunya ke pengawa Tuhan ti dikereja Yesus. Nyadi sebedau nya, sebedau sida iya ngereja pengawa nya, sida iya perlu nganti nganti pemeri Roh Kudus. Nyadi nya nya kebuah ba udah Jesus niki ke surga sida iya pulai ngagai bilik siti bilik lalu begempuru dia nganti uhh penatai Roh Kudus nya ti meri pengering meri penau meri kekuatan pemerani uhh pimpinan ngagai sida iya. Taja sida iya udah tiga taun. Baka nya begulai enggau Jesus, mayuh bedau bisi terima Roh Kudus iya. Roh Kudus nya ti ngasuh kitai berani, ngasuh kitai chekal ati nitihka Tuhan. Rindu mar Au kitai meda peranan Roh Kudus nya. Ba kitai macha ayat satu pasal satu ayat lapan ya. Tang kita deka nyambut kuasa Roh Kudus nurun atas kita lalu kita deka nyadika saksi Aku di Jerusalem, di semua menua Judah enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Nah, nyengkaum ngagai menua Miri lah tu, menua Malaysia. Ya, nyadi puji Tuhan. Ya. Jadi, au, bekenyap mega uhh au nyadi nya kebuah tadi neh Jesus ngasuh sida iya nganti nganti urapan kuasa Roh Kudus atas tetiap iku sida iya. Mayuh mega kitai meda iya uhh apa nama nya uhh kitai ninga orang bepenemu pasal jaku Allah Taala iya tang nadai kesan dalam pengidup sida laban nama nadai kuasa Roh Kudus nya ti meri pemerani iya. Pengidup sida iya enda enda nadai uhh ngayangka Kristus idup dalam sida iya. Ya. Perintah Jesus ngagai bala murid iya ku iya, Kita deka nerima kuasa ke kuasa nyadi saksi. Nyadi saksi sapa? Nyadi saksi Jesus. Ya. Ti udah angkat idup ari pemati. Nusui berita manah nya. Ya. Lebuh kuasa Roh Kudus udah datai ba kitai, ba kita, ku iya ngagai ku Jesus madah ngagai bala murid rasul iya, kita deka bisi pemerani nusui berita manah. Nyadi, nama kebuah Jesus nyebut nya laban nerima kuasa Roh Kudus nya utai ti pertama penting dalam pengidup sida. Rasul iya ngambi sida iya efektif dalam nyadi saksi berita manah, nusui berita manah ngagai menua ngagai orang-orang bukai menua bukai. Jadi nya kebuah lebuh udah kitai meda sida iya nerima berita manah berita manah tuangan Roh Kudus dalam pengidup sida iya uhh. Kereja nyelai nyadi lalu sida iya sida iya be be uhh bejaku dalam uhh kerunda lidah bejaku jaku ke enda ditembu nyelai nyadi ba sida iya lalu lebuh sida saksi kitai meda mulai ari uhh udah sida iya dipenuh ulih Roh Kudus kitai meda kereja nyelai Tuhan nyadi. Nyadi. Nya kebuah Jesus madah ngagai sida iya, Nganti udah Roh Kudus datai ba kita, nya baru kita besaksi, berani, ku iya. Harus nya siti kuasa laban nya kuasa ti pertama uhh patut diterima kitai kelimpah ari jaku Tuhan ti deka bisi kitai. Jadi dua penting uhh pekara penting ke uhh lebuh kitai deka merita ke berita manah iya nya kitai perlu nerima Roh Kudus perlu uhh dipenuh oleh Roh Kudus lalu deka kitai deka nyadi saksi. Saksi pengidup kitai deka meri kesan ti luar biasa ngagai orang tauka endur ti kitai ti besaksi. Nya alai nya utai ti penting kuasa nerima Roh Kudus, tuangan Roh Kudus nya. Laban nya nerima kuasa ne, kuasa Tuhan ne. uhh Kitai meda uhh baru-baru tu bisi uhh pendeta jalanan ku orang ne. Pendeta jalanan iya ke besaksi ka uhh pekerjaan Tuhan iya besampi orang gerai iya merita ke injil mayuh efektif iya laban. Kuasa Roh Kudus nya ti bisi ba iya. Nya alai nerima kuasa Roh Kudus nya penting ngagai setiap iku kitai. Lalu udah kitai nerima kitai deka dikirum sebaka dalam Enti kita mega ba ba Injil Lukas uhh enggau Mark Lukas sepuluh enggau Mark semilan mega baka nya ne. Au. Lalu kuasa ti disebut Jesus ba uhh satu uhh Kereja Rasul lapan tadi nya nya ti ngasuh bala rasul tadi nyadi saksi Kristus ti luar biasa sebut ku tadi. Utai nyelai nyadi luar biasa nyadi perubahan besai nyadi ukai meda ba pengidup sida iya enggau mega orang ti dilayani sida iya. Tau kitai meda ba Kereja Rasul ayat 13, 13 satu satu Kereja Rasul tadi 13 sida tu begempuru aya sida tama ke Jerusalem lalu niki ngagai bilik ti endur sida begempuru lalu begempuru dia mayuh sida nya dia semua sida iya. Nyadi sida iya begumpul di bilik atas upper room ba ayat tiga tadi. Ba ayat tiga upper room. Nyadi baka kitai tu mega menyadi dalam Tuhan Yesus lemai tu kitai seindah-indah nganti Tuhan nyikap kitai baru ngiri penuh ke kitai enggau uhh Kuasa Roh Kudus baru awak kitai senantiasa penuh ya dipimpin penuh lalu dipimpin oleh Roh Kudus ambi kitai bisi uhh pengerindu uhh macha jaku Tuhan pengerindu begempuru pengerindu uhh besampi begulai indah baka diatu maya Kitai ba kurung tu, kitai mega rindu besampi ke diri empu, diri sebilik. Nyadi awakka pengawa nya terus nyadi, awakka urapan Roh Kudus nya terus nyadi dalam pengidup kitai. Awakka kitai nyadi orang ti luar biasa, nyadi orang percaya ti luar biasa. Ya. Nyadi, luar biasa lalu kuasa dalam sampi kitai mega, kitai deka meda orang bukai mega deka nemu bisi kuasa dalam sampi kitai. Macam skrip enda terang. Ha, nyadi nyadi saksi-saksi Kristus ayat lapan. Deka dulu, lebuh orang rasul begempuru ba begulai enggau Jesus, sida nanya ka iya, Tuhan, kati nuan deka mulaika perintah ngagai orang Israel kemaya tu? Ayat tujuh, Ku Jesus bejaku enggau sida, Nyadi musim enggau timpuh nya dilantik diletak Apai aku ulih kuasa Apai aku. Lalu kita enda ibuh nemu maya utai nya, tang kita deka nyambut kuasa lebuh Roh Kudus nurun atas kita. Kita deka nyadi saksi. Nama ti ngasuh kitai deka nyadi saksi nya lebuh Roh Kudus nya nurun atas kitai. Lebuh ati kitai sedia, pengidup kitai sedia, lebuh kitai pengelapar uhh rohani kitai bisi. Ya. Lalu nya deka meri kitai nyadi uhh saksi Tuhan dini-dini pun kitai uhh. Diingkah Tuhan. Taja diatu maya bekandang tang ngena sampi kitai ti penuh yakin arap ke Tuhan kitai deka meda kereja nyelai Tuhan nyadi luar biasa di luar di endur bukai ti disampi kitai pekara ti disampi ke kitai. Iya nya mega kitai berani besaksika uhh berani besaksika pemati Jesus. Iya ke udah dikubur enggau bisi bukti iya lalu mega kebangkitan iya, iya ke angkat diangkatka. Iya diangkat kebangkitan diangkat ari pemati. Tau nyadi enti kitai uhh nadai dipenuh nadai urapan Roh Kudus kitai enda ulih meri penjelasan meri penerang ti luar biasa uhh ngagai orang tau ngagai uhh ngelingi kitai. Lalu nya kebuah uhh kitai selalu mesti ka selalu dipenuh ulih Roh Kudus. Selalu diisi ulih Roh Kudus. Mungkin dalam kandang ke diatu kitai nadai lama udah nadai berapa bulan kitai nadai begumpuru bebala mayuh. Mungkin sekeda kitai ngasai diri uhh baka sungai langkang rangkai bisi mungkin nyangka bisi lembau. Nya meh pengutai ti nguji kitai, kitai nyu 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 lemi. Nyadi tu meh maya kitai neh minta ngagai Tuhan dipenuh ulih Roh Tuhan baru. Ya datai ngagai Tuhan enggau enggau uhh ati kitai ke lapar enggau ati kitai ti aus deka dipenuh diurapi baru tauka pekerejaan Roh Kudus ti nyelai nyadi dalam kitai. Ya. Tau ngambi kitai nya ulih menyeko aku ke nyebut dulu tadi ngambi ke dini pun kitai ulih nyadi saksi Tuhan. Ya. Nyadi kena aku nutup menyadi dalam Tuhan Yesus awakka apa nama nya kuasa Tuhan terus nyadi nyata dalam pengidup kitai. Ya. Ulih kitai diurapi. Ulih kitai dipenuh, ulih kitai dikuasa ulih Roh Kudus Tuhan. Ngambika pengidup kitai ke lama nya nadai ulih uhh narit kitai limpang, ngambika kitai terus maju ke mua bejalai mansang megai uhh ngayanka kuasa enggau pengasih Tuhan. Ya, kereja nyelai Tuhan nyadi laban Roh Tuhan dalam kitai. Roh Tuhan meri uhh apa nama nya kitai berani mantai ke jaku uhh ti datai ari Tuhan. Ba orang ke uhh mungkin bisi minta tulung kitai dalam sampi dalam nama pun ya. Online sampi online kini ya kitai. Mega ulih besampi online lebuh kitai uhh bisi bendar pengelapar pengaus ke jaku tu ke pekerja Tuhan. Buru Tuhan nya betul betul bekereja ba kitai uhh orang tau deka uhh telefon ngagai kitai madah sanu besampi ke kami tu ya beketu beketu keadaan kami. Kitai besampi uhh Online menyuku orang orang tau gerai ya urapan roh kudus ti bisi dalam kitai. Nya alai menyadi awakka kitai selalu nyiapka pengidup kitai begulai enggau Tuhan selalu selalu uhh bekaul enggau Tuhan macha jaku Tuhan besampi Besampi ka diri sama diri, nulung diri sama diri. Pekara sampi kitai ya sebedau nya orang kitai amin sampi dulu jaku Tuhan Apai Allah Taala terima kasih ka jaku Tuhan udah dikunsi kami taja iya mungkin enda tentu jelas Awakka Roh Kudus nuan meri penjelasan ti lebih dalam. Awakka kami ulih nyadi saksi nuan dini pun kami, nama pun keadaan kami, bekeni pun chara pengidup kami. Tuhan awakka kami nyadi terang nuan. Jaku Nuan uhh pegari dalam ati kami. Roh Kudus, api Roh Kudus mau dalam pengidup kami. Meri pengering ti baru, meri pengerindu ti baru, kaul ti baru enggau Allah Taala kami. Pekara sampi kitai menyadi dalam Tuhan Yesus uhh kitai besampi laban uhh dua hari tiga hari agi uhh Kitai Dayak, kitai Iban deka ngintu gawai taja gawai diintu taun tu enda nadai ba ngabang kin kitu enda ulih ngabang nya. Kitai besampi ke kitai Dayak awakka Roh Tuhan bekereja luar biasa nengah sampi kitai. Awakka kitai Dayak makin nemu, kitai Iban makin nemu Jesus dalam pengidup ti Dayak. Ngambika bala menyadi kitai ke diau di rumah panjai mega uhh enda teperindang ulih pengawa dunya tang berani mega bekunsika. Mungkin awak tu awak endur kitai bekunsika berita manah uhh ngagai diri sama diri ya. Besampika. Taja gawai enda diintu enda sebaka iya ke udah kitai kitai Iban agi mayuh ditanchang liruh ngirup mabuk ya enggau mayuh kereja kereja ti enda menuku di mua Tuhan. Kitai besampi ngelaban roh nya ya. Ya awakka bisi pembaharuan dalam pengidup orang Kristian orang percaya. Kedua, kitai besampi ke menua kitai Malaysia, pemimpin menua kitai, ekonomi menua kitai uhh ti benung uhh betapi enggau covid 19. Besampi awakka pemimpin menua kitai diberi bisi penemu, bisi khidmat iya uhh terus uhh Mimpin menua kitai dalam keadaan menua ti uhh dilanda covid 19 ti ngujungka ekonomi menua kitai di seluruh dunya mega turun. Ya, jadi kitai besampi awakka uhh Tuhan meri sida iya khidmat. Kitai ngelaban roh-roh ti enda adil, roh-roh ti enda uhh Roh-roh ti ngasuh mensia ka belaya ka ka macam pengawa ti enda lurus enda betul tauka enda enda agi nyadi di menua kitai. Ya sampi ka uhh orang ke sakit covid 19 tu awakka Tuhan ngeraika sida iya. Orang ke ba barisan depan mega awakka Tuhan sentiasa meri sida iya pengerai, pengering tubuh, keselamatan. Awakka bisi pengerindu mega ti luar biasa ke sida iya bela orang ke sakit nya taja dalam keadaan ti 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 new norm, new normal nya ya. Secara ngintu orang sakit ngena chara new normal. Aaa tu iya kitai besampi ke bala menyadi kitai ke sakit aaa ke ngetat ke diri sakit kitai nyerah ngagai Tuhan awakka Tuhan chapru tangan meri pengerai pengering tubuh. Pia mega besampi kitai ke projek gerija kitai aaa kitai ingat ke menyadi kitai aaa apai bos projek director kitai gerija kitai awakka Tuhan terus meri iya pimpinan pia mega aaa konsortium bumi services mega awakka Tuhan terus ngiring sida merekat sida enggau unit unifor awakka terus nyadi relevan ulih mantu semua gerija semua pertubuhan ti ukai Islam ngena allocation ti diberi diagihka. Kitai besampi awakka gerija kitai mega tau nerima iya ke contribution ti. ti luar biasa taun dalam taun tu. Muji ke Tuhan. Sampi kitai mega ke bala anak-anak bala uchu kitai ke nadai school lama udah awak ke dalam keadaan ke begitu mega sida iya tekun belajar ulang kaji mata-mata pelajaran tauka e-learning sida iya e-class sida iya tauka Tuhan merekat pengajar sida iya enggau sida iya empu. Ya. Jadi nya utai ke mimit dikunsi aku enggau kitai semua. Tau aram kitai sekali baru nutup sampi kitai enggau pekara sampi bukai ke bisi di padah Tuhan digerak Roh Kudus dalam ati kita. Sampi awakka keluarga uhh keluarga kitai orang Kristian awakka kitai orang ti arap awakka terus tegap dalam Tuhan dalam keadaan ke uhh ekonomi ke enda menentu tu. Apai Allah Taala terima kasih Tuhan ke peluang lemai tu endur kami begulai betunga enggau nuan macha mimit ari jaku nuan ti madah ke kami Tuhan kami nadai pengering ti enda disikap enti enda disikap tauka di penuh oleh Roh Kudus ti dijanji ke Apai. Awakka Tuhan Roh Kudus kami muka runding ati kami sekali baru. Awakka ati kami ami, ati kami ngelema bulih jaku Nuan. Awakka ati kami terus bisi pengelapar pengaus deka ngemesai ngemuliaka Allah Taala. Awakka nama Nuan Tuhan dimesai ditinggika. Terima kasih Tuhan kami udah mega nyerahka semua pekara sampi. Udah disebut kami tadi Tuhan. Awakka Apai Allah Taala nuan campur tangan. Jari nuan enda pandak. Jari nuan datai ba di seluruh sukut dunya tu. Dari dini pun pekara sampi ke disebut kami Tuhan. Nuan deka datai dia. Nuan deka bekereja dia enggau pengarap kami Tuhan. Pekereja pekerejaan ti luar biasa deka nyadi Tuhan. Alai kami muji nama nuan. Terima kasih Tuhan beberekat meh nama nuan. Berekat kami besampi ke bansa kami Dayak Tuhan deka ngintu gawai taja ngintu gawai enggau chara ti ti normal ti baru taun tu Tuhan laban penyakit covid 19. Kami ngelaban kami nyerahka suku bansa kami awakka mega dalam keadaan ke beketu bansa kami tau dilepaska ari roh-roh ti membelenggu bansa kami ke enda ngasuh bansa kami mansang terus mansang mujur betuaika nuan Tuhan kami ngelaban roh mabuk ngiruh ngirup enggau pekerja pekerjaan kerja-kerja roh ti jai kami tulak kami anchurka semua iya ari suku bansa kami. Kami merekat bansa kami dalam nama Yesus. Tuhan kami besampi mega ke ke uhh menua kami Malaysia, pemimpin menua kami Malaysia, ekonomi kami uhh menua kami Malaysia Tuhan enggau uhh keadaan pemimpin menua kami Tuhan ti uhh ngiring menua kami uhh dalam Peperangan ngelaban covid 19 tu beri hikmat beri penau pengelandik ti luar biasa Tuhan. Oh haleluya mulia ke nama nuan God. Semua projek prayer point ti bukai mega kami serah ngagai jari nuan. Terima kasih apai. Terima kasih Tuhan mulia meh nama nuan. Awakka nama nuan dikuduska. Beberekat meh nama nuan. Berekat semua kami Tuhan. Berekat semua apai indai, uchu ini, aki ini, semua anak-anak kami Tuhan ti bekereja, ke besekula taja pun besekula di rumah. Tuhan nuan merekat. Mulia meh nama nuan. Terima kasih Tuhan kuasa nuan di atas kami. Nama nuan dimuliaka. Di dalam nama Nuan Yesus, kami besampi nyerahka semua tu. Awakka peranan Roh Kudus terus nyadi da ngiring mimpin pengidup kami orang percaya. Terima kasih Apai. Dalam nama Yesus kami besampi minta semua tu. Amin.